Shvngbe kaq svng pàmvrá, deni gvray mòngkà svng shìlv́m shvtø taqkèní jø̀msìrì kaq svng shá dvzv́m yv̀nge. Shvgùp zàywà buk 118 tut 14 ciq kèní 15 ciq hø. Yehowa nø ngà nònggùn nvng zàywà í nø ngà chutchv́ngshú íe. Dìngmvnrì nøngmaq zóngrì taq nø dvbù we nvng chutchv́ng lún we kaqshaq vkìí. Yehowa ang vbrv̀ng wurrì nònggùn jòl we dètánòe. Shvgùp zàywà buk 62 tut 1 ciq kèní 2 ciq yv́ng. Ngà dùngnøt ní shø̀n we gvray kaq cv̄n ngòe. Ngà gø̀nshaq shvlut lúnlv́m tvrà nø ang taqkèní wà íe. Ngà lóngdø̀ng nvng ngà svng shvlutshú nø ang wa íe. Ngà dvkøt shvrà zízv̀ng zùng nø ang í rvt ngà kadvgvp gø mvjólshø̀n lúng. Hebru lèga 11 tut 1 ciq kèní 2 ciq yv́ng. Kv́mnøt wa lùng nø nøt taq vlǿmshirì kaq angké vl dø dvdum nò nø shvni mvvl ngà rì svng angjøn vl we kv́m lung íe. Dvrì vsvngrì kaq gvray wv́ngshì v́ngàì we gø kv́mnøt yalùng rvtnø íe. Deni gvray mòngkà taq lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èmvnnøng.